ס'האלט מען דף מ ו עמוד א', תנא תנא קמא דרב ששת, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' סיוון צו רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. נאך וועגן קרקע וואס מ'האט געדינט. תנא תנא קמא דרב ששת, א תנא האט געלערנט א ברייתא פאר רב ששת, הוא עובדי כוכבים הוא עובדי את ההרים ואת הגבעות, א גוי וואס דינט די בערג און די טאלן, הן מותרין די בערג אליינס גייען זיין מותר, ועובדיהן דער וואס האט זיי געדינט איז בסייף, אזוי ווי יעדע גוי וואס דינט עבודה זרה איז די עונש בסייף, now גראדע א איד וואס וואלט געדינט עבודה זרה וואלט געווען בסקילה, דווקא א גוי איז בסייף, ואת הזרעים ואת הירקות אויב ער האט געדינט vegetables אדער plants, הן אסורין גייען די plants יא זיין אסור, ועובדיהן בסייף again די גוי האט באקומען סייף. אמר ליה, האט רב ששת געזאגט צו דער תלמיד חכם, דאמר לך מני, ווער איז דער תנא פון דער דין, ווי האסטו געטראפן די ברייתא? לכאורה, רבי יוסי בר יהודה, ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה, דאמר וואס ער האלט אז אילן שנטעו לבסוף עבדו, אז א plant וואס מ'האט איינגעפלאנצט naturally אן קיין כוונה פאר עבודה זרה און צום סוף האסטו עס געדינט גייט עס זיין אסור בהנאה, even though מ'האט עס נישט מתחילה איינגעזייט לשם עבודה זרה. קומט אויס ביסט געגאנגען אזוי ווי א יחיד, רבי יוסי בר יהודה. לכאורה ולוקמיה, לכאורה קען איך עס איינזעצן באילן שנטעו מתחילה לכך, מען האט מתחילה איינגעפלאנצט אויף עבודה זרה, אויב אזוי יעצט קען נישט שטימען אפילו ורבנן, אפילו לויט רבנן, יעדע איינער איז מודה אויב מען האט עס מתחילה איינגעפלאנצט פאר עבודה זרה איז עס זיכער אסור, פארוואס גייסטו ווי א יחיד און אוועק פון א רבים? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך ס'זאל דיך נישט איינפאלן אזוי צו לערנען, דקתני דומיא דהר, מען האט צוגעגליכן די זרעים און די ירקות similar צו די הר, so עס sound ווי מען רעדט אויף די זעלבע וועג. מה הר, אזוי ווי די בארג, רעדט מען באופן שלא נטעו מתחילה לכך, מען קען נישט איינפלאנצן א בארג לשם עבודה זרה. אף הא נמי, אזוי אויך די זרעים און ירקות, רעדט זיך אויך שלא נטעו מתחילה לכך, מען האט עס נישט איינגעפלאנצט מתחילה פאר עבודה זרה, נאר מען האט עס איינגעפלאנצט סתם, און נאכדעם האט מען עס געדינט. און היות די ברייתא שרייט אז די זרעים זענען אסור, even though מען האט עס נישט איינגעפלאנצט פאר עבודה זרה, גיי איך מוזן זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה. איתמר האט מען געלערנט א מחלוקת אין בית מדרש, אבני הר שנדלדלו, לאמיר טראכטן פון די marble בארג, און ס'איז דא דארטן א שטיין וואס הענגט ממש אראפ, ס'איז basically disconnected, איז דא א מחלוקת בני רב חייא ורבי יוחנן, די צוויי זין פון רב חייא האבן געהייסן יהודה און חזקיה, זיי האבן זיך געדינגען מיט רבי יוחנן, נאר מ'ווייסט נישט ווער ס'האט געזאגט וואס. חד אמר, איינער האט געזאגט אסורות זענען אסור בהנאה, היות זיי זענען שוין basically disconnected, אזוי ווי any אנדערע זאך וואס איז disconnected פון די בארג ווערט אסור איינמאל מ'האט עס געדינט זאל דאס אויך זיין אסור, וחד אמר, איינער זאגט מותרות איז מותר היות ס'איז נישט געווען קיין human interaction, אויב אזוי איז עס נישט אסור מיט דורך דעם וואס מ'האט זיך געבוקט. זאגט די גמרא מאי טעמא דמאן דאמר מותרות, פארוואס איז די סברה פארוואס דער וואס האלט אז ס'ווערט נישט אסור כהר, אזוי ווי מאי טעמא דמאן דאמר מותרות כהר, ווייל עס מ'גלייכט צו אזוי ווי א הר, מה הר אזוי ווי די בארג, פארוואס ווערט עס נישט אסור שאין בו תפיסת ידי אדם, there was no human intervention, ומותר ס'מותר בהנאה אפילו מ'האט זיך געבוקט דערצו, אף הן אזוי אויך די בערג שאין בהן תפיסת ידי אדם ומותרין זענען מותר אפילו אויב מ'האט זיך געבוקט פאר זיי. פרעגט די גמרא וויאזוי קענסטו צוגלייכן מה להר שכן מחובר ס'איז connected צו די ground, אויב אזוי קען איך זאגן פארדעם ווערט עס נישט אסור, א זאך וואס איז connected צו די ground קענסטו נישט אסר'ן דורך דעם וואס דער מענטש בוקט זיך צו דעם, אבער מה שאין כן די שטיין וואס איז יעצט excuse me אראפגעבראכן פון די בארג איז אויב אזוי לכאורה וואלט עס יא געדארפט זיין אסור, גיי איך דיר ברענגען א ראיה בהמה תוכיח, כ'וועל דיך ברענגען א ראיה פון א בהמה אז די reason פון די היתר פון די בארג איז נישט וועגן ס'איז מחובר לקרקע, ווייל א בהמה איז נישט מחובר לקרקע, מיט דעם אלעם איז די דין אז א בהמה וואס מ'האט געדינט איז נישט אסור בהנאה. נאר א בהמה וואס מ'האט געדינט ווערט נישט אסור בהנאה, וויאזוי ווייס איך די הלכה? כ'לערן עס ארויס פון דעם וואס דער פסוק האט געדארפט זאגן א בהמה וואס מ'האט געדינט איז אסור פאר א קרבן, כ'לערן עס ארויס פון די ווארט מן הבקר, נישט אלע בקר, דאס הייסט א בהמה וואס מ'האט געדינט איז פסול פאר א קרבן. נאר אויב דער פסוק וואלט אויב די בהמה וואס מ'האט געדינט וואלט געווען אסור אפילו פאר א הדיוט פאר א personal בעל בתי'שע use וואלט איך נישט געדארפט האבן קיין special פסוק צו זאגן אז ס'איז אסור מקריב צו זיין, די תורה זאגט, שטייט אין יחזקאל ממשקה ישראל למנחה ולעולה ולשלמים, לערן איך ארויס, קענסט נישט ברענגן קיין קרבן נאר וואס איז מותר פאר כלל ישראל צו עסן. אויב אזוי וואס דארפסטו האבן א special פסוק? פאר א קרבן איז עס אסור, but פאר human personal needs איז עס מותר. קען איך ארויסלערנען פון א בהמה אזוי ווי א בהמה אז איז וואס איז נישטא קיין human intervention, די שטיינער וואס זענען אראפגעפאלן איז אויך נישט אסור בהשתחוויה. פרעגט אים ר' מעלה בהמה שכן בעלת חיים, ס'איז אנדערש ווי א שטיין, ס'האט א special חשיבות, א מענטש קען עס נישט אסר'ן, ס'האט א אייגענע heartbeat, א אייגענע social security number, אויב אזוי פארדעם ווערט עס נישט אסור, מה שאין כן א שטיין וואס איז נישט קיין בעל חי, ווער קען עס צוגלייכן? הר יוכיח וועל איך דיר ווייזן אז די היתר פון די בהמה איז נישט ווייל ס'איז א בעל חי, ווייל א בארג איז נישט קיין בעל חי, און מיט דעם אלעם ווערט עס נישט אסור. איי וועסטו פרעגן אז ס'איז נישט גלייך ווייל א בהמה ווייל א די בארג איז מחובר לקרקע, וועל איך דיר ווייזן די בהמה תוכיח, וחזר הדין, ס'גייט גיין הין און צוריק, לא ראי זה כראי זה, די הר איז נישט. גלייך צו די בהמה, ולא ראי זה כראי זה, די בהמה איז נישט גלייך צו די בארג, יעדער איינער האט א מעלה, איינס איז מחובר לקרקע, איינס איז א בעל חי, די בהמה איז נישט קיין בעל חי, די בהמה איז א בעל חי אבער עס איז נישט מחובר לקרקע, קומט אויס מיר gonna roll back and forth, הצד השווה שבהן, די common denominator צווישן ביידע, שאין בהן תפיסת ידי אדם, there is no human intervention, און מותר איז עס מותר, אף כל שאין בהן תפיסת ידי אדם, any זאך וואס מענטשן האבן זיך נישט אריינגעמישט, מותר איז א מותר אפילו אויב מען האט זיך געבוקט צו דעם, אויב אזוי די שטיינער וואס זענען אראפגעפאלן איז אויך נישטא קיין human intervention ממילא האט עס זיין מותר. פרעגט די גמרא מה לצד השווה שבהן די בארג און די בהמה שכן לא נשתנו מברייתן זענען דארט naturally, מה שאין כן די שטיין איז אמאל געווען connected ס'האט זיך יעצט אראפגעבראכן אפשר גייט עס יא ווערן אסור, אלא אתיא איך גיי עס ארויסלערנען מבהמה בעלת מום, א בהמה בעלת מום ווערט אויך נישט אסור פון דעם וואס מ'האט זיך געבוקט צו דעם, ומהר און פון א בארג, אויב אזוי קענסטו נישט פרעגן מה לצד השווה שבהן שכן לא נשתנו, ווייל די בהמה בעלת מום גייט ווייזן ס'איז יא נשתנו, ס'איז אנדערש ווי אזוי ס'איז געווען פון original, אויב אזוי גיי איך דארפן צוריק גיין צו די די היתר פון דעם קומט ארויס ווייל ס'נישטא קיין human intervention, וועל איך דיר אויך זאגן אז יעדע זאך וואס האט נישט קיין human intervention איז איז מותר, ס'ווערט נישט אסור נאכדעם וואס מ'האט זיך געבוקט צו דעם, so די שטיין וואס האט זיך אראפגעבראכן וועט אויך זיין מותר. ואי נמי, אויב דו ווילסט האב איך א צווייטע מהלך מבהמה תמה ומאילן יבש, די צד השווה פון א גאנצע בהמה נישט קיין בעלת מום, versus א בוים וואס איז שוין פארטריקענט וואס ביידע פון זיי האבן נישט קיין human intervention זיי ווערן נישט אסור, so יעדע זאך וואס נישטא קיין human intervention עט אויך נישט ווערן אסור. אבער אויף דעם קען איך אויך פרעגן מה לצד השווה שבהן ווייל זיי האבן זיך קיינמאל נישט געטוישט פון וויאזוי ס'איז פריער געווען, מה שאין כן דער שטיין איז יא אנדערש, אויף דעם וועל איך דיר ווייזן א אילן יבש וואס אפילו ס'האט זיך געטוישט ווערט נישט אסור, ווייל לויט די רבנן ווילאנג מ'האט עס נישט איינגעפלאנצט לשם עבודה זרה ווערט נישט די בוים אסור, סיי א פרישע בוים סיי א טרוקענע בוים, ממילא קען איך עס נישט אפפרעגן. נאר אי מאן דאסר דער וואס אסר'ט די שטיינער, וועל איך זאגן להכי כתיב פאר דעם שטייט ביי עבודה זרה שקץ תשקצנו ושעיר תשאפנו, דאף על גב דאתיא מדינא להתירא, even though איך וואלט געקענט זאגן א סברה אז מ'זאל מתיר זיין א certain זאך בהנאה פון א צד השווה אדער א צווייטע דרשה, לא תעשי זאלסט נישט ארויסלערנען, איך וויל דאס זאל בלייבן אסור, דיני עבודה זרה איז צו בלייבן אסור מ'זאל זיך פארעקלען פאר דעם, נישט זאלסט האבן עפעס א לימוד וויאזוי עס מתיר צו זיין, ווייל משמעות הפסוק איז מען זאל מסרב זיין און פארעקלען יעדע עבודה זרה מיט וואס מען קען, ממילא אלע דרשות וואס אונז טייטשן ביי עבודה זרה איז נאר צו פארעקלען און צו אסר'ן בלבד, מען קען נישט מתיר זיין פון קיין אנדערע לימודים חוץ טאמער די תורה זאגט אזוי בפירוש, so ממילא even though על פי כללי התורה ווי ס'איז נאר דא וואלט איך געקענט מרבה זיין א צד השווה אז די שטיינער וואס האבן זיך אראפגעבראכן זאלן נישט ווערן אסור לגבי עבודה זרה, קען איך נישט אזוי דרש'נען, פארוואס ווייל איך ווייס אז איך גיי נישט נוצן קיין היתרים מתיר צו זיין זאכן וואס מ'האט געדינט עבודה זרה. bottom line לאמיר עס צאמנעמען, די אמורא דער ערשטע אמורא האט געהאלטן, יעדע זאך וואס האט נישט געהאט קיין תפיסת ידי אדם ווערט נישט אסור בהשתחוויה אפילו מ'האט זיך געבוקט צו דעם, אפילו אויב ס'איז אפגעריסן, ס'איז נישט קיין בעל חי, און אפילו אויב ס'האט זיך געטשעינדזשט וויאזוי ס'איז naturally געווען. די צווייטע אמורא האט געהאלטן אז מ'האט די תורה האט נישט מתיר געווען נאר א מחובר לקרקע און בעלי חיים, but anything that's disconnected פון די ground אפילו ס'איז נישט קיין וואס איז נישט קיין בעל חי ווערט אסור בהשתחוויה אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין human intervention אריינגעמישט. זאגט די גמרא תסתיים, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, די בני רב חייא זענען די, אונז האבן דאך געהאט א שאלה, צו מ'האט די בני רב חייא און רבי יוחנן, מ'האט נישט געוואוסט ווער אסר'ט און ווער איז מתיר, גיי איך דיר ברענגען א ראיה, די בני רב חייא דשרו זיי זענען מתיר די שטיינער וואס האבן זיך אראפגעבראכן naturally פון די בארג. בעי חזקיה, חזקיה האט געפרעגט א שאלה, לאמיר געדענקען, חזקיה איז געווען איינער פון די צוויי זין פון רבי יוחנן, זקיף ביעא להשתחוות לה, איינער פון די זין פון רבי חייא, so ער האט אויפגעשטעלט א איי, ער האט זיך געוואלט בוקן צו די איי, מאי, ער האט זיך נאכנישט געבוקט, מאי, וואס וועט זיין די הלכה? ווערט א איי יעצט אסור מיט די הכנה אדער נישט? קא סלקא דעתך האט מען געוואלט זאגן אין בית מדרש אז חזקיה רעדט ביי א פאל וואס דער מענטש האט אויפגעשטעלט די איי אויפן תנאי מיטן חשבון להשתחוות לה זיך צו בוקן צו די איי, ואשתחוה לה און למעשה האט ער זיך געבוקט צו די איי. וקא מיבעיא ליה פרעגט ער יעצט א שאלה, האי זקיפתא, דאס וואס דו האסט עס אויפגעשטעלט, אי הוה מעשה, איז that considered א מעשה, אויב אזוי גייט די איי הייסן אזוי ווי דו האסט געטון א human intervention, אויב אזוי זאל זיין אסור בהנאה ווייל האסט זיך געבוקט צו דעם, אי לא הוה מעשה, קען זיין דאס הייסט נישט קיין מעשה חשוב, גייט די איי נישט ווערן אסור וועגן דעם אלס human intervention און ס'וועט זיין מותר בהנאה. אבל לא זקף, טאמער ער האט נישט אויפגעשטעלט די איי, לא מיתסרא גייט עס זיכער נישט ווערן אסור, ווייל ס'האט נישט געהאט קיין human intervention. so לכאורה זעהסטו פון דעם אז חזקי האלט אז אפילו א דבר תלוש וואס איז נישט קיין בעל חי ווערט נישט אסור נאר טאמער ס'איז געווען human intervention. ושמע מינה זעהסטו פון דעם אז בני רב חייא דשרו בני רב חייא זענען די וואס האבן מתיר געווען די שטיין וואס האט זיך אראפגעבראכן פארוואס ווייל ס'איז נישט געווען קיין human intervention ווייל טאמער ס'וואלט נישט געווען קיין human intervention וואלט עס געווען אסור. זאגט די גמרא לא, דאס איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל לעולם אימא לך נעם עס אריין אז איך דיר קענען זאגן, sorry. לעולם אימא לך אין אמת'ן אריין זאגן אז מני רבי חייא דאסרי, מני רבי חייא זענען די וואס האלטן אז אפילו א זאך וואס האט זיך אראפגעבראכן naturally איז אויכעט אסור אפילו דו האסט גארנישט געטון דערוועגן, ואשתחוה לה, און אויב דער מענטש האט זיך געבוקט דערוועגן צו די איי, אף על גב דלא זקפה אפילו ער האט עס נישט אויפגעשטעלט אסירה גייט עס אויך זיין אסור. והכא במאי עסקינן וואס דען איז דא די שאלה פון חזקיה? כגון שזקף ביעא להשתחוות לה, ער האט עס געוואלט בוקן צו עס, ער האט עס אויפגעשטעלט, ולא אשתחוה לה למעשה האט ער זיך נישט געבוקט דערצו. so לויט די פשט לכאורה גייט מען זאגן די ספק פון חזקיה איז געווען ווען מען שטעלסט אויף די איי כדי זיך צו בוקן דערמיט ווערט עס שוין אסור אדער ס'פעלט אויס א בפועל'דיגע בוקן די הכנה איז גענוג צו אסר'ן אדער נישט? פרעגט די גמרא ולמאן, לויט וועמען איז חזקיה'ס שאלה? אי למאן דאמר אויב ס'זאל גיין אזוי ווי רבי ישמעאל, ער האלט עבודת כוכבים של ישראל, אז א איד וואס האט אוועקגעשטעלט עפעס עבודה זרה זיך צו בוקן דערצו, אסור איז אסור מיד, immediately, אפילו האסט דיך נאכנישט געבוקט, האסט עס אוועקגעשטעלט איז שוין גענוג צו אסר'ן. so לכאורה איז זיכער אז אסירה, די איי גייט זיין אסור, ס'איז נישט קיין שאלה. לויט רבי יוחנן איז עס זיכער אסור. לויט רבי ישמעאל איז עס זיכער אסור ווייל האסט אויפגעשטעלט that's enough צו אסר'ן. אי למאן דאמר לויט רבי עקיבא וואס זאגט דארטן אז עבודת כוכבים ווערט אסור עד שתעבד נאר נאכדעם וואס האסט דיך געבוקט, דאמאלס הוא לא פלחא האט זיך למעשה נישט געבוקט איז זיכער אסור מותר. so ווי וועמען ווי דען איז די ספק? זאגט די גמרא לא צריכא איך וועל דיר זאגן די שאלה זיין אזוי כגון שזקף ביעא א איד האט אויפגעשטעלט א איי מיטן חשבון להשתחוות לה זיך צו בוקן דערצו ולא אשתחוה לה האט זיך אבער למעשה נישט געבוקט ער האט זיך נישט געבוקט ובא עובד כוכבים והשתחוה לה, און א גוי האט זיך איז געקומען און האט געזען א אויפגעשטעלטע איי האט ער זיך יא געבוקט, so חזקיה רעדט לויט לשיטת רבי עקיבא, א גוי א איד וואס שטעלט אוועק א איי צו בוקן וואלט נישט געווארן אסור פאר דעם, די ספק דא איז היות א גוי האט גענומען זיין מעשה זיין אוועקגעשטעלטע איי און זיך געבוקט צו ס'ווערט אסור אדער נישט, כי הא דאמר רבי יהודה אמר שמואל, ישראל שזקף לבנה להשתחוות לה, ווען א איד שטעלט אוועק א ציגל, א גרויסע brick זיך צו בוקן, it's א heavy thing, ער האט געדארפט א lift פאר דעם, ובא עובד כוכבים והשתחוה לה, א גוי איז געקומען ער האט זיך געבוקט דערצו, אסור איז עס אסור, פארוואס ווייל די איד האט עס צוגעגרייט, even though די איד'ס צוגרייטן איז נישט גענוג, even though די שטיין באלאנגט נישט פאר די גוי, און א מענטש קען נישט אסר'ן א זאך וואס איז נישט זיינס, אבער היות די איד האט עס צוגעגרייט, האט ער געוויזן א גילוי דעת, איך בין גרייט און איך בין מסכים אז מען זאל זיך בוקן צו די שטיין, דער גוי וואס האט זיך געבוקט האט עס געטון כאילו בשליחותו, איז רבי עקיבא אויך מודה ס'וועט ווערן אסור. וקא מיבעיא ליה, די שאלה גייט יעצט זיין, לבנה היא דמינכרא, א שטיין, ס'איז א cinder block, מ'קען זען ס'איז פריער געלעגן, יעצט שטייט עס, זקפתו, הייסט עס על מעשה, ממילא דאס איז רשות, דו געסט רשות פאר די גוי גייט עס ווערן אסור. אבל ביעא וואס איז נישט אזוי obvious, לא קען זיין ס'וועט נישט ווערן אסור, די פאקט אז ער האט עס אויפגעשטעלט און א גוי האט זיך געבוקט, או דילמא לא שנא, ס'נישט קיין חילוק למעשה האסט געטון א מעשה וואס ווייזט ביסט מסכים, זאל עס ווערן אסור אפילו ביי א איי, זאגט די גמרא תיקו אונז האמיר נישט קיין תירוץ דערוועגן איך קען עס נישט פושט זיין, און למעשה פסק'נט די רמב ם היות ס'איז א ספק און ס'איז הרבה איסורי תורה, זאל מען מחמיר זיין די איי זאל בלייבן אסור, on that note thank you for listening, sorry for the long שיעור. יעצט האלט מען דף מ ו עמוד א', towards the bottom, בעי, לעצטע שורה, בעי רמי בר חמא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, למען די חודש ליכט sponsor רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת הזיידע רבי נפתלי בן יונתן רבי יעקב עליו השלום. צוריק צו די שאלה, א זאך וואס איז מחובר לקרקע, און מ'האט עס געדינט פאר עבודה זרה, קען מען דאס נוצן לצורך מקריב זיין קרבנות, קען מען עס נוצן פאר די מזבח אדער נישט? so אונז האבן געלערנט, א זאך וואס איז מחובר אין א בהמה, וועט נישט זיין אסור פאר א הדיוט אפילו מען האט עס געדינט פאר עבודה זרה. now, דאס איז קלאר, א בהמה וואס מען האט געדינט איז אסור פאר די אייבערשטער פאר מזבח פאר א קרבן איז זיכער אסור. די שאלה דא איז, א זאך וואס איז connected to the ground, איז עס אסור לגבוה אדער נישט? so בעי רמי בר חמא, המשתחווה להר. איינער וואס בוקט זיך צו די בארג האט מען שוין געלערנט, די בארג ווערט נישט אסור, און ממילא קענסט ווייטער אויסהאקן שטיינער צו מאכן א marble מזבח אזוי ווי די תורה וויל, no problem. אבער וואס וועט זיין אבניו מהו למזבח, אין other words וואס נוצן פאר personal use that's not א issue, אבער וואס וועט זיין פאר די מזבח איז עס מותר אדער נישט, האט מען עס נאר מתיר געווען להדיוט אדער אפילו לצורך מזבח אדער נישט. so די קודם לאמיר דן זיין, יש נאבד במחובר אצל גבוה, לגבי א זאך וואס איז מ'וויל מקריב זיין פארן אייבערשטן, מ'וויל עס מקריב זיין פאר די מזבח, א זאך וואס איז מחובר, מ'האט געדינט דערצו, מ'האט עס געדינט, ווערט עס פסול פאר די מזבח אזוי ווי ס'שטייט אדער נישט, אזוי ווי שטייט ביי בעלי חיים וואס מ'האט געדינט אז ס'איז פסול להקרבה, so ווען ס'איז connected to די ground איז אויך דא די איסור, או אין נאבד ס'איז נישט דא די איסור פון דינען עבודה זרה במחובר אצל גבוה, אויב אזוי העט מען קענען נעמען א זאך וואס איז געווען connected צו די ground און מקריב זיין פארן מזבח ווייל ס'איז געווען connected at די time. ווי קומט עס אויס? ווי קען זיין די שאלה? ביי וויין און ביי מעהל וואס מ'קען מקריב זיין אויפן מזבח, נסכים, די ס'דא קרבן מנחות וואס מ'איז מקריב, נאר חוץ פון דעם איז אויך דא א אינטערסאנטע זאך, השגחה פרטית אבער קרבן עצים, דאס הייסט די טאג וואס מען ברענגט נייע עצים פאר די מזבח האט מען געברענגט א קרבן עצים, וואס מיינט א קרבן עצים? מען האט צומאלען די העלצער ביז ס'איז געווארן ממש אזוי ווי sawdust, מ'האט גענומען א קמיצה דערפון, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט דערפון, מ'האט עס מקריב געווען אויפן מזבח. נאר די חידוש פון דעם איז, אז ס'איז ממש מעניינא דיומא, ווייל ביום י' אב איז געווען די משפחה וואס האט עס געברענגט סנוב בן בנימין, זיין טאג איז געווען י' אב, די גמרא איז דן, וואס היות ס'איז א יום טוב פאר זיין משפחה ער האט געברענגט די קרבן יענע טאג, אויב שפעטערע יארן, it's א family יום טוב, תשעה באב געפאלט אין שבת, קומט אויס מ'האט עס מדחה געווען צו י' אב, טאמער זיי דארפן בכלל פאסטן אדער נישט. טאמער די משפחה since it's such a big יום טוב פאר דעם, טאמער ס'איז נדחה אדער נישט, אבער ס'איז ממש ממש באותו יום, ממש אונזער שמועס פון די היינטיגע טאג, פילט א שמייכל פון השגחה פרטית די שאלה. so די שאלה יעצט, היות ס'איז געווען מחובר at a time גייט עס ווערן אסור אדער נישט? so אם תמצא לומר, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז יש נאבד במחובר אצל גבוה, יש נאבד גייט מיינען ס'איז יא דא די איסור פון א זאך וואס מ'האט געדינט אפילו ס'איז געווען מחובר ווען ס'קומט לגבי שמים, וואס וועט זיין מכשירי קרבן, א זאך וואס ביסט נישט מקריב אליינס אויף די מזבח, ס'איז עפעס א secondary הייליגע זאך, כקרבן דמי איז equal אזוי ווי א קרבן ס'זאל זיין אסור אדער נישט, so אויב אזוי א שטיין פון די בארג וואס מ'האט זיך געבוקט דערצו וועט זיין פסול פאר די מזבח even though די מזבח איז נאר מכשירי קרבן, ס'איז נישט די קרבן אליינס. או לא, אדער קען זיין מכשירי קרבן איז נישט similar צו א קרבן אליינס און ס'גייט נישט ווערן אסור, אויב אזוי גייט מען מעגן נעמען א שטיין פון א בארג וואס מ'האט צו דעם געדינט עבודה זרה ווייל מכשירי קרבן איז נישט כקרבן. אמר רבא האט רבא געזאגט לכאורה קען איך ארויסלערנען די הלכה קל וחומר פון די following method. ומה אתנן, אתנן ווייסט מען איינער וואס האט געצאלט א פרוי צו טון א עבירה און האט זי געגעבן א מתנה, שמותר בתלוש להדיוט, א הדיוט מעג הנאה האבן פון די מתנה וואס וואס די פרוי האט געגעבן, די תורה האט נאר גע'אסר'ט לא תביא אתנן זונה בית ה' אלוקיך, פאר די אייבערשטער, פאר א קרבן טארסטו עס נישט ברענגען, but פאר private citizen מעג ער נהנה זיין דערפון, און מיט דעם אלעם אסור במחובר לגבוה, אפילו עס איז געווען connected, פארן אייבערשטן זאלסטו עס נישט ברענגען, ווי אזוי לערנט מען עס ארויס? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק לא תביא אתנן זונה מחיר כלב בית השם אלקיך, no matter what it is, ברענג עס נישט פארן אייבערשטן, איז משמע די תורה געבט נישט קיין חילוקים די סארט יענע סארט, לא שנא תלוש ולא שנא במחובר, either way אלעס האט די תורה גע'אסר'ט מקריב צו זיין פארן מזבח. יעצט נאבד וואס האסטו געזאגט אז אויב מ'האט עס געדינט פאר עבודה זרה, כשאסור בתלוש להדיוט טאר א הדיוט נישט הנאה האבן דערפון, טאמער ס'איז נישט געווען ס'ווערט אסור בהנאה, איז אינו דין שאסור במחובר לגבוה, מה דאך פאר א הדיוט ווערט דער תלוש אסור, איז זיכער ביי מחובר וואס איז פאר לגבוה זאל זיכער זיין א פראבלעם, לכאורה פון די קל וחומר קען מען פושט זיין די צווייטע ספק פון רמי בר חמא, צו ס'זאל זיין די איסור נאבד גייט אן ביי מכשירי קרבן, פארוואס? ווייל לגבי אתנן האט מען געזאגט לא תביא אתנן זונה בית השם אלוקיך איז משמע אפילו לבנין הבית, דער בית איז מרבה אפילו לבנין הבית טאר מען נישט הנאה האבן פון anything וואס איז א אתנן, אויב אזוי קען איך לכאורה ארויסלערנען פון דער קל וחומר אז די זעלבע זאך וועט זיין א זאך וואס מען האט געדינט זאל זיין פסול פון צו נוצן פאר די בית המקדש, included אין דעם זאל זיין פסול צו נוצן לצורך בנין המזבח, זאל די שטיינער אויך זיין אסור. אמר ליה רבינא בריה דרב יהושע לרבא, או חילוף, קען זיין מען קען נוצן א קל וחומר exactly די opposite. פארוואס? ומה נאבד, מה דאך א זאך וואס מען האט געדינט פאר עבודה זרה, שעות האלט מען מ ו עמוד ב', שאסור בתלוש, אצל הדיוט, וואס טאמער ס'איז געווען disconnected from the ground טאר א הדיוט נישט הנאה האבן פון דעם. מיט דעם אלעם, מותר במחובר לגבוה, טאמער ס'איז געווען connected מעג איך עס נוצן פארן מזבח. פארוואס? שנאמר ווייל שטייט אין פסוק, אלהיהם על ההרים, דווקא וואס איז אויף די בערג קען ווערן אסור אלץ א געטשקע, ולא ההרים אלהיהם אבער די בארג אליינס קען נישט ווערן אסור. פון דעם וואס די תורה האט געזאגט אז flat across the board, ס'איז נישטא קיין חילוק וועלכע סארט, לכאורה קען איך פושט זיין לא שנא להדיוט ולא שנא לגבוה, סיי פאר personal use, סיי פאר use פאר די בית המקדש, אתנן גייט זיין מותר. אויב אזוי אתנן, א אתנן וואס שמותר בתלוש להדיוט, וואס א private citizen איז עס מותר, אינו דין שמותר במחובר לגבוה אז טאמער ס'איז connected זאל עס נישט ווערן אסור ס'זאל זיין מותר, so לכאורה האבן מיר יעצט א קל וחומר איין וועג לחומרא און איין וועג לאיסור. זאגט די גמרא איי וועסטו זאגן ואי משום איי וועסטו וועלן זאגן אז קען זיין ווייל די תורה גייט ברענגען א מקור פון די תורה אז די אתנן איז אסור אפילו ביי מחובר ווייל די תורה זאגט לא תביא אתנן זונה בית השם אלקיך גיי איך דרש'נען די פסוק לא תביא אתנן פון א הויז להשם אלקיך אז אויב דו האסט געגעבן א הויז באתננה פאר די מתנה פאר די זונה טארסטו עס נישט מקדיש זיין פארן אייבערשטען, קומט אויס א הויז איז considered אזוי ווי מחובר, און די פסוק לאזט אונז הערן אז אפילו א מחובר איז אויך אסור אלס אתנן, מיבעי ליה, לכאורה איך דארף האבן די פסוק לכדתניא אזוי ווי האט מען געלערנט אין א ברייתא, עס שטייט אין די תורה לא תביא בית השם אלקיך, לערן איך ארויס. דווקא א זאך וואס מען קען ברענגען צו די בית השם. ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס מען ברענגט נישט לבית השם, פרט לפרה, די famous פרה אדומה, she doesn't make it to the מזבח, שאינו בא לבית, מ'איז עס מקריב, מ'איז עס שעכט עס אינדרויסן פון די מזבח, אינדרויסן פון ירושלים, מען פארברענט עס דארטן, און ממילא נישטא די איסור וואס שטייט דא אין פסוק, דברי ר' אליעזר, so לכאורה לויט ר' אליעזר קען מען ברענגען א אתנן פאר א פרה אדומה. וחכמים אמרו, חכמים זאגן בית השם אלוקיך קומט מרבה צו זיין לרבות את הרקיעים, אז אויב מען האט צוגעדעקט די ווענט פון די בית המקדש, מען זעט אין מסכת שקלים, מען האט למעשה צוגעדעקט די ווענט פון די קדשי קדשים מיט גאלד, היות זיי זענען געמאכט פאר שאנקען פון די מזבח, טארסטו עס נישט טון פון גאלד וואס מען האט געגעבן פאר א פרוי באתננה. היות די פסוק דארף איך האבן פאר די דרשות, קען איך נישט ארויסלערנען אז די איסור אתנן זאל אנגיין אפילו ביי מחובר, so we're back to square one, לכאורה קען מען דרש'נען די קל וחומר פון רבא אויף א opposite וועג. קומט אויס דא צוויי מהלכים מיט. נאר א אינטערעסאנטע דיוק, גוזז. אתנן און. okay, מספר קטן, okay. So leave that פאר די בעלי דרשנים of the group צו דרש'נען, אתנן מיט אתהן, און איך קען עס נישט, I'm not good at that, we'll leave it to the pros and let me know what you come up with. אבער. So קומט אויס דא צוויי מהלכים לגבי די שאלה. איינס צו זאגן אז א אתנן איז זיכער אסור לגבוה אפילו במחובר ווייל ס'שטייט בית השם אלקיך אפילו א בית וואס איז מחובר לקרקע איז אויך אסור. אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען פון א קל וחומר א זאך וואס מ'האט געדינט איז אסור אפילו ס'איז מחובר לקרקע, טאמער ס'איז לגבוה איז עס אסור. number two קען זיין איך וועל גיין לקולא אז אזוי ווי א נבד וואס איז מחובר לקרקע איז מותר אפילו לגבוה ווייל ס'איז געווען connected, אזוי ווי דער פסוק זאגט פשוט פשט אלהיהם אל ההרים ולא ההרים אלהיהם, אויב אזוי די זעלבע זאך וועט זיין ביי אתנן וואס איז connected, וועט אויך זיין מותר לגבוה. אמר ליה, האט רבא געזאגט צו רב הונא בריה דרב יהושע, אנא קאמינא, איך האב דיר געזאגט מען זאל דרש'ן די קל וחומר לחומרא, אז ס'זאל זיין די איסור זאל אנגיין אפילו ס'איז connected, ואת אמרת דו ווילסט דרש'ן די קל וחומר לקולא אז אפילו א אתנן זאל נישט אנגיין במחובר, אונז האבן א כלל, when you have a choice to go at a split at a fork, קולא וחומרא, ס'דא א קל וחומר ביידע וועגן, לחומרא פרכינן, דארף מען גיין לחומרא, so פארוואס ווילסטו אפילו offer ן די מהלך פון גיין לקולא? אמר ליה רב פפא לרבא, וכל היכא דאיכא קולא וחומרא לקולא לא פרכינן, זאגסט whenever there is a choice מוז מען גיין לחומרא? כ'וועל דיך ווייזן פארקערט, והא הזאה דפסח, אונז ווייסן לגבי הזאה, א מענטש וואס איז טמא מת קען נישט ברענגען די קרבן פסח, right? פארדעם איז דאך דא די famous פסח שני. אבער מיט דעם אלעם, דפליגי רבי אליעזר ורבי עקיבא, טאמער די ה שפריצן די בלוט מטהר צו זיין א טמא מת איז דוחה שבת אדער נישט. so א טמא מת וואס זיין זיבעטע טאג איז געפאלן ערב פסח שחל בשבת. די זיבעטע טאג וואס מען דארף שפריצן איז געפאלן אין שבת. טאמער גייט מען שפריצן גייט ער זיך קענען טובל'ן און עסן קרבן פסח מוצאי די ערשטע מוצאי שבת. אויב אזוי גייט ער קענען זיין part פון די פון די community, part פון די וואס גייען עסן די קרבן פסח. but די רבנן האבן עס גע'אסר'ט ווייל ס'איז נראה כמתקן. פריער האט ער נישט געקענט עסן ווייל ער איז געווען טמא, יעצט גייט ער יא קענען עסן. so רבי אליעזר און רבי עקיבא האבן א מחלוקת אויף דעם, אויב מען גייט מדחה זיין די איסור כדי ער זאל קענען עסן די קרבן פסח, אדער מען גייט נישט מדחה זיין וועגן דעם די שפריצן און ווארט ביז פסח שני. so פאר מען גייט ווייטער, מען קען נישט פרעגן אויף רבי אליעזר וואס די איסור, וויאזוי קען קומען די איסור דרבנן און מדחה זיין א מצוה דאורייתא, קרבן פסח איז א דאורייתא, זאגסט ס'איז נראה כמתקן, ממילא דארף מען אסר'ן, לכאורה וויאזוי קען מען דאס טון? יא די רבנן האבן א כח בשב ואל תעשה מדחה צו זיין א דין דאורייתא, that's not a problem, שב ואל תעשה קענען זיי דאס טון. number two, די reason פארוואס די חכמים האבן נישט געוואלט מדחה זיין די איסורים, היות דער מענטש איז at this point ווי אונז האלט מיר יעצט, איז א גברא שאינו ראוי. די מצב וואס ער איז יעצט איז ער טמא, ער קען נישט מאכן קרבן פסח. ס'איז נישט פשט איך שטופ אוועק א איסור דאורייתא, איך לאז אים סך הכל נישט ווערן qualified מחמת א איסור דרבנן און פאר דעם האבן זיי אויך אזא כח. ס'איז דא א similar שאלה אין פסחים דף ס"ט. איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, לאמיר זאגן ס'איז ערב פסח וואס איז שחל בשבת און ער איז אנגעקומען פון רוסלאנד ממש פארן זמן, מ'האט נישט געקענט מל'ן פריער, זאל ער זיך יעצט מל'ן ער זאל קענען עסן די קרבן פסח אדער נישט? ער האט נישט געקענט פריער, זאגט די גמרא ס'איז נישט דוחה, ווייל מילה שלא בזמנו איז א איסור דאורייתא. נאר די עצם דין איסור הזאה אויף א טמא איז א איסור דרבנן אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ס'איז מחזר כמתקן, און מהאי טעמא וואלט מען געדארפט אסר'ן טבילה בעצם, א מענטש וואס איז טמא זאל זיך נישט טובל'ן אין שבת, פארוואס? ער איז נראה כמתקן, פריער איז ער נישט געווען qualified, יעצט קען ער זיין qualified forever, מ'דארף טון בטהרה. אבער די גמרא זאגט אין מסכת ביעא, דנראה כמייקר ולא כמתקן, דו גייסט דיך טובל'ן, זעט אויס like you cooling off, ביסט נישט קיין major מתקן, עס איז מורא'דיג הייס ממילא גייט ער זיך אפקילן, it's not obvious דו טוסט עס אלץ א מתקן ממילא קען מען מיקל זיין. ווייל די פראבלעם וועט זיין ביי א הייסע מקווה. אדער אפילו ביי א קאלטע מקווה, ווייל אונז פירן מיר זיך אזוי ווי די רמא ברענגט בשם די תרומת הדשן אין סימן שכ"ו אז מען טאר זיך נישט וואשן אין שבת מכמה טעמים, number one, א חשש פון סחיטה, number two, א חשש פון טראגן ד' אמות אין א כרמלית, קומט אויס לפי זה, וואס איז די תירוץ זיך צו טובל'ן, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור מחמת רחיצה. איז דא די famous קרבן נתנאל וואס דאס איז basically די יסוד פארוואס די חסידישע אידן טובל'ן זיך אין שבת, אז מען האט נאר גע'אסר'ט אלץ רחיצה, ווען מען טובל'ט זיך איז עס נישט לשם רחיצה עס איז לשם טבילה, דאס איז נישט אסור. די פראבלעם מיט דעם איז, טאמער ס'איז א טבילה און נישט קיין רחיצה, we're back to square one. אויב ס'איז א טבילה איז נרק און מסכן, אויב אזוי האסטו ווייטער you're back to the same problem ווי פריער, איז דא עטליכע תירוצים אויף דעם, אז קודם כל דער וואס איז נישט מחיוב בטבילה איז פשוט נישט קיין מסכן, ס'איז סתם א תוספות קדושה, וועט עס נישט זיין קיין פראבלעם, אבער לאמיר זאגן איינער וואס איז יא מחיוב בטבילה, טאמער ס'איז קאלטע וואסער, or at least ווארעמע וואסער, קען מען זאגן היות מעיקר הדין מעג מען זיך אפילו really וואשן אין די סארט וואסער, קאלטע וואסער און ווארעמע וואסער, די איסור איז נאר אלס א מנהג, אויב אזוי במקום מצוה עפ מיקל זיין. אבער ביי א הייסע מקווה וואס איז זיכער אסור רחיצה מן הדין, וויאזוי טובל'ט מען זיך אין א הייסע מקווה? so די משנה ברורה בשם די גרא איז טאקע מחמיר, איינער וואס איז מחיוב זיך צו טובל'ן זאל זיך נישט טובל'ן אין א הייסע מקווה. נישט טאמער ס'איז סתם די תוספות קדושה, טאמער ס'איז דא א חיוב טבילה, something that's serious, נישט אין א הייסע מקווה, אבער למעשה ביי חסידישע אידן האט מען מיקל געווען, פארוואס מען פארלאזט זיך אויף די קרבן נתנאל וואס ער איז מיקל אפילו ביי א הייסע מקווה, אז ס'הייסט נישט קיין רחיצה, ס'הייסט א טבילה, it's not a problem, אבער דאס איז קלאר אז אריינצוגיין אין א הייסע מקווה און זאגן אה, א עונג שבת, אה, מעין עולם הבא, דאס איז זיכער א פראבלעם, that's definitely א issue, טובל'ט און ארויס, could be you could get away with it, אבער זיך גיין enjoy ען דער געשמאקע מקווה און ארויסקומען ס'איז סאך בעסער ווי די טשולענט, איז א real problem. Now, אין honor of Rabbi מינצליס האט מען געברענגט א מעשה פון רבי אברהם גאנעכאווסקי, ער האט מחמיר געווען מען זאל נישט גיין אין מקווה בשבת, ער איז נישט געגאנגען אין מקווה בשבת no matter what, חוץ דעם האט ער געהאט א קפידה, ער האט נישט אנגענומען קיין סנדקאות אן קיין מקווה. ס'איז ממילא איז אויסגעקומען, ער האט נישט אנגענומען קיין סנדקאות אין שבת. איינמאל. ער איז נישט געגאנגען שלאפן פרייטאג צונאכטס. ס'איז נאריש, ער איז נישט געגאנגען אין מקווה, יענער טאג איז ער האט ער נישט גענומען קיין סנדקאות. און ער איז נישט געגאנגען שבת אין מקווה האט ער נישט אנגענומען שבת קיין סנדקאות. זיין נאנטער תלמיד פארשטייט זיך Murphy's Law האט געהאט א קינד, די ברית האט געדארפט זיין אין שבת, און ער האט אים נישט נאכגעלאזט, ער האט אים געמוטשעט. האט ער געזאגט הער מיך גוט צו, איך גיי נישט אין מקווה אין שבת, און איך גיי נישט זיין דיין זון סנדק ווייל איך גיי נישט אן קיין טבילה, there is nothing to talk about, ס'גייט זיך נישט, ער גייט זיך נישט טובל'ען. א אינטערעסאנטע זאך, אפילו במשך השבוע האט ער געהאט א קפידה אז ער איז נאר געגאנגען אין א קאלטע מקווה, ווייל ס'דא עפעס א חומרא אין הלכות מקוואות אז מים חמין נעמט אוועק די נאמען פון מים, it loses its status אלס water, ממילא האט ער מחמיר געווען ער גייט נישט זיך צו טובל'ען איז ער קיינמאל נישט געגאנגען אין קיין הייסע וואסער. So much so for that small red bite going off track. אבער על כל פנים, so אמר ליה רב פפא לרבא, בכל היכא דאיכא קולא וחומרא לקולא לא פרכינן, כ'וועל דיך ווייזן ווי אזוי די פסח די שפריצן בלוט אויף א טמא'נע מת, וואס כדי ער זאל קענען עסן די קרבן פסח, דפליגי רבי אליעזר ורבי עקיבא טאמער ס'איז דוחה שבת אדער נישט. דרבי אליעזר סבר רבי אליעזר זאגט לחומרא מ'דארף גיין לחומרא, און אזוי ווי שחיטת פסח וואס איז אסור אלץ א מלאכה איז דוחה שבת, שפריצן אויף דעם טמא מת וואס איז נאר אסור מדרבנן, איז זיכער אז ס'זאל דוחה זיין שבת, אויב שחיטה וואס איז אזוי הארב, ס'איז איסור דאורייתא איז דוחה שבת, איז זיכער שפריצן בלוט זאל זיכער דוחה זיין שבת. וקא מיחייב ליה לגברא, קומט אויס ביסט מחמיר ביסט אים מחייב זיך מטהר צו זיין, און ער דארף ברענגען א קרבן פסח, that's א חומרא. ורבי עקיבא לקולא, רבי עקיבא גייט לקולא, ופטר, ער פטר'ט דעם מענטש פון ברענגען א קרבן פסח, וקא פריך רבי עקיבא לקולא, רבי עקיבא נעמט די קל וחומר און ער flip ט עס לקולא, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת פסחים, פסחים, השיב רבי עקיבא, רבי עקיבא האט אים געענטפערט, או חילוף קען זיין מען זאל זאגן די קל וחומר פארקערט, ומה הזאה שהיא משום שבות, מה דאך שפריצן די בלוט איז נאר א דרבנן'דיגע איסור, ס'איז א נרק ומסכן, אינו דוחה את השבת, מען שפריצט עס נישט אים מטהר צו זיין ער זאל קענען קענען עסן די קרבן פסח, שחיטה שהיא דאורייתא, שחיטה וואס איז דאורייתא לא כל שכן איז זיכער ס'זאל נישט דוחה זיין שבת אפילו לצורך הקרבת הקרבן במועדו, זעסטו even though ס'דא א choice צו גיין א קל וחומר לחומרא א קל וחומר לקולא, גייט רבי עקיבא און ער זאגט ניין איך גיי גיין לקולא, דו זאגסט אז מ'מוז גיין לחומרא איך ווייז דיך דא ס'דא א גרויסע תנא דער גרויסער רבי עקיבא וואס זאגט מ'גייט גיין לקולא. די קרבן פסח איז דער וואס איז נישט געווען whatever די status was דארף דארף עס משלים זיין, so אסור you have to go out of דאס איז א חלק פון די שמועס, דאס איז א חלק פון די שמועס, יא. זאגט די גמרא התם דארט אין די משנה פון פסחים ווען רבי עקיבא זאגט או חילוף האט ער נישט really געוואלט זאגן די דין אז שחיטת פסח זאל נישט דוחה זיין שבת, ער האט אויך געוואוסט שחיטת פסח איז דוחה שבת, נאר וואס דען רבי אליעזר גמרא, רבי אליעזר אליינס האט געלערנט די הלכה מיט אים אז הזאה לצורך הקרבת הקרבן פסח איז נישט דוחה שבת. ואייקר ליה תלמודיה, רחמנא לצלן רבי אליעזר געווען קראנק און האט פארלוירן זיין לערנען, ער האט פארגעסן זיין לערנען, האט ער געוואלט זאגן אז הזאה לצורך הקרבת קרבן פסח איז דוחה שבת, ואתא רבי עקיבא לאדכוריה, איז דער תלמיד רבי עקיבא האט אים געוואלט דערמאנען א הלכה וואס ער האט אים געלערנט און האט אים נישט געוואלט פארשעמען, האט ער אנגעכאפט א קל וחומר וואס איז really שלא אליבא דהלכתא, ער האט געוואוסט הלכה נישט מ'גייט נישט גיין לקולא, but he wanted that he on his own זאל עס קומען מדחה זיין right away, אבער למעשה didn't work out, רבי אליעזר האט זיך נישט דערמאנט די הלכה, די משנה זאגט דארט אין פסחים אז אלס א תשובה צו רבי עקיבא'ס ווערטער האט רבי אליעזר געזאגט עקיבא, דו שטייט דאך אין די תורה במועדו ואפילו בשבת, קענסטו נישט זאגן אז שעכטן אין שבת איז א פראבלעם. והיינו דאמר ליה, דאס האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי אליעזר, רבי, אל תחבירני בשעת הדין, לייקן נישט קיין זאכן וואס דו אליינס האסט מיך געלערנט, דו האסט מיך געזאגט די הלכה, אויב אזוי איך האב עס נאר געוואלט טון לכבודך, כך מקובל אני ממך, אזוי האב איך מקבל געווען פון דיר אז הזאה, די שפריצן די בלוט פון פרה אדומה אויף א טמא בשבת אים צו רייניגן ער זאל קענען מקריב זיין די קרבן פסח איז נאר אסור אלס א שבות, ואינו דוחה את השבת, even though ס'איז א שבות איז עס נישט דוחה שבת. קומט אויס למסקנא, אז ס'דא א ברירה צו לערנען א קל וחומר לקולא אדער לחומרא, גיי איך אלעמאל גיין לחומרא. און מהאי טעמא איז אסור מקריב צו זיין, און אזוי א סיי א נעבד וואס מ'האט געדינט פאר עבודה זרה, סיי א אתנן וואס מ'האט געגעבן פאר מתנה פאר עבירה, אפילו ווען ס'איז געווען במחובר לקרקע. איי מ'זעט א קל וחומר רבי עקיבא האט עס געוואלט לערנען לקולא, דאס איז געווען פאר learning purposes only, מעורר צו זיין רבי אליעזר to get back his memory going, אז ער זאל געדענקען א טעות בדרך כבוד, ווייל באמת האט מאכט מען נישט א קל וחומר לקולא ווען מ'קען גיין לחומרא, מ'גייט אלעמאל גיין לחומרא, on that note לאמיר צוזאמען דאנקען רבי מינצלעס פאר אפשטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.